Gwyddiwn. O arglwydd mawr, cofion ni nawr, dyn ni'n gofyn yn enw Iesu Grist, bendithio ni nawr wrth ni agor y gair ac i ddod gyddyfron. Mwyn dygoniant ac yn enw Iesu. Amen. Croeso'n gwasanaeth, jyst rhoi coeddiadau i ddechrau. Cyfarfod sydd nesaf am hanner awr wedi 3 fel yr arfer. Hefyd ar ôl y gwasanaeth, fydd yna luniaeth ysgafn ar y gael yn y neuadd i ar rhai sydd eisiau. Cynhadledd haf sy'n dod. Y siaradwr yn y cyfarfod Cymraeg yw Geraint Jones o Trefor. Fi'n credu sy'n cofyn iawn ar y dydd Iau mae'n pregethu. Nawr, gawn ni ganu emyn rhif 18 ac aroswn ni ar ein heistedd yn ystod y casgliad. Emyn rhif 18. I'r arglwydd cenwch lafar glod. Trôn at y gair, a mae gen i sawl darlleniad, 7 i gyd, jyst rhai adnodau, yn rhannau gwahanol o'r ysgrythur. Dechreuwn a Marc pennod 8 ac adnod 24, Clywau'r Diw. Ac wedi edrych i fyny, fe a ddywedodd, ar y drwy fy'n gweledynion megis prenau yn rhodio. Wedi hynny, y gosododd fe ei ddwylo drachefn ar ei liged ef. Ac a barodd iddo edrych i fyny. Ac fe a gafodd ei olwg. Ac fe a welai bawb o bell ac yn eglur.
A wedyn Matthew, pennod 12, ar 20 adnod. Matthew 12, ar 20 adnod. Corsen ysig nes tir, a llun ymygu nes diffydd, hyd o'n iddo ef allan farn I fuddugoliaeth. Ac wedyn, cyntaf Ioan, pennod 5 ac adnod 13. Cyntaf Ioan, pennod 5, adnod 13. Y pethau hyn a ysgrifennaeth ato chwi, a rhaid eich yn credu yn enw mab Duw. Fel y gwypoch, fod I chwi fywyd tragwyddol, ac fel y credoch yn enw mab Duw. A tro'n wedyn at Ioan, pennod 3 a pennod 19, dechrau gyda Ioan, pennod 3, adnod 3. Ioan, pennod 3, adnod 3. Iesu atebodd ac a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf I ti, oddi gen I dyn drachefn, ni ddichon fe weled teyrnas Dduw. Ac wedyn, yn yr un efengil, adnod 39 o pennod 19, Ioan 19, adnod 39, a daeth Nicodemus hefyd. Yr hwn ar y cyntaf a ddeithau at yr Iesu o hyd nos. Gaddig fyr ac aloes yng nghymysg tua chan pwys. Wedyn symudwn ni I Actau pennod 16 ac adnod 14, a hanes Lydia. Ar ei wraig o'i henw Lydia, un yn gwerthu porffor o ddinas y theitariad, ar hon oedd yn addoli Duw ar andawodd, ar hon ar agorodd yr arglwydd uchelon I ddal ar y pethau a leferid gan Paul. Ac nôl I Matthew 9, adnod 9, hanes Matthew 9, adnod 9. Ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a gan fi wr yn eistedd wrth y dollfa, a elwyd Matthew. Ac ddywedodd wrtho, canlyn fi, ac fe a gyfododd, ac a'i canlynodd ef. Ac yn olaf oll, rhai adnodau o pennod 9 o Actau, adnod 1 ac adnod 3, Actau 9. A Saul eto yn chwythu bregethau a chelanydd yn erbyn disgyblion yr arglwydd. A aeth at yr archorffeiriad, wedyn y trydydd adnod. Ac fel yr oedd fe yn ymdaith, bu iddo ddyfod yn dangos I Ddamascus ac yn ddisymwydd, llywyrchodd o'i amgylch o leini o'r nef. Amen. Bendithiad darlleniadau ei air ef. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr. Gadewch ni beddio. Eto o Dduw, dyn ni'n dod mewn gweddi gyda fron, cofio taw. Yr unig ffordd I ddod yw trwy Iesu Grist a'i waed, a'i gyfiawnder ef. Ond yn diolch bod hynny wedi ei ddarparu yn barod, a bod ffordd agored ar heini sydd yn edifar ac yn credu yn Iesu Grist, I ddod yn y gwaed o flaen y holl allu o Dduw. A felly ydym ni, y prynawn yma o Dduw, yn dod ato ti, yn gwybod o arglwydd, yn bod yn dod at yr un sydd y gwirionedd, yr un sydd uwchlaw pob peth, yr un sydd wedi anfon gwaredwr i'r byd ac wedi cynnal efengil I ddynion. O Dduw, dyn ni yn diolch bod ni'n ddod at man sydd mor garedig ac mor addas I bechaduriaid, bod ni'n dod
bod ni'n dod i Dduw sydd yn sanctaidd, dyn ni'n dod ger bron Duw sydd yn raslon ac yn maddau pechodau. Dyna le i bechaduriaid, i ddod ger bron Duw sydd yn maddau pechodau. Nid maddau pechodau fel mae dynion yn maddau, ond yn maddau pechodau mewn ffordd trylwyr a llawn. Ac i feddwl o Dduw, beth yw pechod i ti, mae'n arbennig i feddwl bod pechod wedi gymeryd i ffwrdd yn y gwaed, a bod Iesu Grist wedi bodloni gofynion y gyfraith. O Dduw, lliw naw ein diolchgarwch ni. Dyn ni yn diolch i ti o arglwydd am bob peth, ac yn diolch ar arbennig am yr efengyl. Yn gofyn ti nawr i siarad i ni yn ein colonnau, dangos ni y mawredd a cryfder yr efengyl, ac mor bersonol ydyw, a mor addfwyn yw yr efengyl hefyd, dangosa y pethau yma i gyd yn ni y prynhawn yma. Dyn ni'n gofyn o Dduw, ti agor ein llyged, ac i ti agor ein meddyliau, agor ein calonnau ni, ac siarad o Dduw i ni yn yr ysbryd. Yn gofyn hefyd o arglwydd i ti, i'n helpu ni mewn bywyd hefyd, i ti osod y sylfaen o'r efengyl, cryfhau ni yn hwnnw, ond hefyd o Dduw, helpu ni yn amgylchiadau bywyd, a byddwn ni yn ymddyryd yn y ti, ac o Dduw yn pwyso yn y ti, yn pwyso i ddydd i ddydd, yn pwyso o foment i foment. Ac pryd bynnag mae y chlysur yn codi, a byddwn ni o Dduw yn ddiwiol, ac o arglwydd yn ymddiried yn y ti, yn syth. Ond os petai ni falle yn crwydro neu falle yn gwangyloni o arglwydd tosteria ato ni, a tyrd a coda ni to, helpa ni o Dduw i fod yn bobl Duw ac i ddysgu y gwersi pwysig yma, a i ni fwy o arglwydd i ddilyn ti a cadw'n agos ato ti, ac i beidio fod yn esgeulus gyda'n bywydau dyddiol ni, yn gofalu o Dduw am sawl peth, yn gofalu bod ni'n agor y gair ac yn gwyddio, yn gofalu hefyd o Dduw, a byddwn ni'n cadw ein llyged yn cluster o bethau drwg, ac yn gofalu hefyd ym mhob ffordd sy'n bosib, a byddwn ni'n siarad dim ond pethau sydd yn fuddiol, ac o Dduw yn help i bawb sy'n dod ar ein traws ni, a byddwn ni'n mhob ffordd yn adlewyrchu Iesu Grist, ac fel wnaeth ef fyw ar y ddaear, llawn gwirionedd a gras, a byddwn ni hefyd o arglwydd yn dangos gwirionedd a gras i bobl. Byddwn ni o arglwydd fel eglwys a phobl, be gyda ni o arglwydd fel teuluodd, ac yn fel unigolion hefyd. Yn gofyn ti gynnal yr achos yma, fydd yr efengyl yn parhau yn y Gymraeg, a fydd o Dduw na seiliau yn cael ei osod, ac o Dduw fydd na adeiladu, a fydd y ti o Dduw yn gweld yn dda i gadw y gwaith ac i gryfhau y gwaith. Ac i'n cadw yn calonnau ni'n gryf, wel, pa mor arbennig yw'r efengyl, pa mor hyfryd yw pregethu yr efengyl yn yr iaith, yn y famiaeth, arglwydd i ti agor clusiau eto yn ein gwlad ni, i ti ddod o Dduw ac agor llyged hefyd, ac fydd ni'n gweld nerth Dduw yn gweithio yn y galon. Dyn ni'n gofyn am sawl peth, gofyn am nerth yn y pulpit, a hefyd nerth yn y capel, le mae pawb yn dod a'i gilydd i ddoli. A fan yna, wrth i bobl ymgynnull, a fydd yna nerth yn ei plith hefyd, dyn ni'n gofyn o arglwydd. Lliw felly yn gwyddiau, bydda gyda ni nawr, bob munud a bob moment o'n haddoliad ni, ac hefyd o Dduw, a fydd na fendith. A fydda ti o Dduw yn gwneud y fath fendith fydd yn aros ar y galon, ac yn cydio yn y galon. A fydd na wir ras o arglwydd, yn effeithio ac yn gweithio ynom ni. Lliw naw o arglwydd, ein gwyddiau ni gyd, yn desufiadau ni, yn gofyn i ti o arglwydd i ddodfori dy enw dy hun, i ti gymryd
y clod I gyd o arglwydd dyn ni'n gweddio. Fyddwn ni ddim yn cymryd dim ohono ti, ond yn ein calonau ni, yn plygu ac yn addoli. Yn enw Iesu. Amen. Mae gadewch ni godi I ganu rhif 85. Tyred arglwydd tyrd yn fian. Dim nim boddia dan y ne. Codwch I ganu.
Wel, gennych chi droi at y darlleniadau hynny. Mae'n mynd i bach. Jyst agor gyda adnod yn Actau 4 ar 12 adnod. Pedr yn pregethu ac yn dweud, ac nid oes iechydwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y nef wedi roddi ymhlith dynion. Trwy'r hwn, mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Trwy Iesu Grist yw yr unig ffordd i adnabod Duw, i gael ei nachub. Ond mae gen i 7 esiampl o droedigaeth y prynhawn yma. Ac edrychwn ni ar y cyntaf o'r 7 darlleniad, felly trowch at Marc 4:8, hwnna fydd y cyntaf, ac adnodau 24 a 25. Ond cyn troi at hwnna, gadewch chi weid rhai pethau. Fel wedys i, 7 enghraifft o droedigaeth. Fe welwn ni yn rhain, enghreifftiau gwan o droedigaeth mewn modd o siarad. Ond peryg y hynny yw i bobl sydd ddim yn y bywyd i feddwl bod nhw yn gadwedig. A fe welwn ni enghreifftiau cryf o droedigaeth. Ond mae peryg fyna hefyd i bobl sydd yn gadwedig amau i bod yn gadwedig. Ond beth bynnag am hynny, y bwriad yw dangos gwir natur troedigaeth y prynawn yma. A falle dangos bod cryfder mewn troedigaeth gwan wedi cyfan. Mae angen cryfder i achub pechadur. So yn sicr, hyd yn oed mewn troedigaeth gwan, mewn modd o siarad, mae cryfder yna hefyd. Ac wrth gwrs, mae rhai troedigaethau i weld yn gryf, ond mae'r cryfder hynna yn gyffredin mewn gwirionedd, y gwir gryfder sydd yn troedigaeth cryf, fel i ni ddisgrifio. Fe welwn ni hefyd rhai gwahaniaethau a hefyd tebygrwydd yn y 7 esiampl. Yn neges pwysig yn y gwahaniaethau. Bod Duw yn delio ni fel unigolion mewn modd personol ac addas. Mae hwnna'n beth hyfryd i ystyried. Mae troedigaethau yn wahanol a mae'n bod ni wahanol. A mae Duw yn delio ni yn bersonol ac mewn modd addas. Ond mae'n neges hefyd yn y tebygrwydd, sef un ffordd sydd yn nabod Duw ac ei enw ef yw Iesu. Ac mae bob troedigaeth yn dod i'r un man yn y pen draw. Wel, gadewch ni droi at Marc 4:8 ac adnodau 24 a 25 ar geiriau yma. Ac wedi edrych i fyny fe a ddywedodd ar y drwyf yn gweld dynion megis prenau yn rhodio. Wedi hynny, y gosododd fe ei ddwylo drachefn ar ei lygydef ac a barodd iddo edrych i fyny. Ac fe a gafodd ei olwg ac fe a welai bawb o bell ac yn eglur. Dyma hanes y dyn dall o Bethsaida. A mae'r arglwydd yn ei arwain allan o dre mwyn rhoi golwg iddo fe. Mae'n poeri ar ei lyged ac yn gosod dwylo ar ei lyged. Ond ar y cyntaf, mae'n gweld dynion yn cerdded fel coed. Ond mae'r arglwydd wedyn yn gosod dwylo eilwaith ar y dyn yma. A wedyn mae'n gweld yn glir. A dwi o'r farn bod yr ysbryd glân, bod yr arglwydd yn gosod digwyddiadau fel hyn, fel pictiwr i ni o droedigaeth. Taw hanes yw e. Mae yna gymaint o wersi. Mae Duw wedi gosod i ni yn y gair. Ac yn y iachau yma, yn aml iawn, iachau corfforol, mae yna pictiwr o iachau ysbrydol. Ac yn wir, gyda dynion sydd yn dod i'r bywyd yn aml iawn, mae yna rhyw ddiffyg yn y gweld ar y dechrau mewn rhyw fodd. Falle,
ddim yn deall digon o'r efengyl fel byddwn ni'n disgwyl falle. Ond hynny, i ni gweld gwalle a pethau ar goll yn y dealltwriaeth fel byddwn ni eisiau gweld. Ni eisiau gweld mwy o wybodaeth, mwy o sicrwydd wrth gwrs. Hynny, yn aml iawn, y bywyd yna. A mae'r llyged wedi agor. A mae'r gwaith wedi ei ddechrau. Ac wedi mewn amser, yn amser diw, mae yna ail gyffyrddiad. A wedyn mae y gwaith yn dod mwy clir a mwy amlwg. Yn aml iawn hwnna yw hanes Cristnogion. Dyma hanes y dyn dall yma o Fethsaida. Yn y diwedd, mae'n gweld yn iawn. Ar y dechrau, oedd e'n gweld, ond ddim yn glir. Ond yn gweld. Nodwch, yn gweld. Felly, yn bictiwr o iachydwriaeth. Ond wedyn, mae'n gweld yn glir. Mae hynny'n digwydd i lawer o'r saint. A falle yn wir, mae hwnna'n wir am eich profiad chi. I ryw raddau, fi'n siŵr mae'n wir am baw. I ryw raddau. Ond weithiau, ydych chi'n meddwl am y dyn, o dwi wedi dod i bywyd neu beidio. Dwi ddim yn siarad mewn ffordd sydd yn glir iawn. Mae dealltwriaeth, llawn gwalle, allwch chi weid, o ie, dyma rhywbeth yna. Ac wrth amser, mae Duw yn dangos yn wir oedd rhywbeth yna. A mae'n dod yn amlwg bod y dyn yn y bywyd. Falle'n wir, hwnna yw hanes chi. Yw hanes dod pell o ffordd fel petai, a wedyn yn amlwg mewn amser bod y dyn yn y bywyd a wedi dod y holl ffordd. Falle bod ei dod y holl ffordd ar y dechrau, o ddim yn amlwg. A wedyn, mae yna gadarnhau a mae yna glirdeb. Wel, mae trwydigaeth gallu fod fel yna. Beth am trwydigaeth arall? Gadewch chi droi at Matthew, pennod 12 ac yr ugeinfed adnod, a Iesu Grist yn siarad. Corsen ysig nes tyr, a llun yn mygu nes diffydd, hyd o'n i ddygo i fe allan farn i fuddugoliaeth. Ond y rhan cyntaf yn arbennig, corsen ysig nes tyr, a llun yn mygu nes diffydd. Eto, fe welwn ni rhyw fath o wendid fan hyn, falle mwy o wendid yn yr achos yma na'r un dyn ni newydd sylwi. Ond mae'r arglwydd fan hyn yn sôn am ei denerwch tuag at bobl, ddim fel y Phariseid oedd yn galed ac yn drwm ar y bobl, ond mae'r arglwydd yn dangos ei fod e'n dyner at y gwan, yn disgrifio nhw fel y corsen ysig a llun yn mygu. Ac eto, pwy sydd ddim fel y gorsen ysig neu llun yn mygu? Fi'n siŵr bod bob un o'n ni yn fregus mewn un ffordd neu'r llall. Ond wrth gwrs, weithiau mae mwy amlwg ar rhai nag eraill wrth gwrs. A dyna rhai fan hyn sydd dan ystyried. Ond eto mae'n wir amdano ni gyd. Ond meddylwch am y rhai sydd yn amlwg iawn fel y gorsen ysig neu y llun yn mygu. Sylwch beth mae'r arglwydd yn gwneud yn sôn amdano. Y ffordd mae'n trin y gwan. Dyw e ddim yn torri y gorsen ysig. A dyw e ddim yn diffodd y llun yn mygu. Wel, mae hwnna'n beth da. Wrth gwrs, mae'r adnodau yn dweud mwy na hynny. Ffordd o siarad yw hwn. Yn wir, mae'n fendyll bod yr arglwydd ddim yn torri y gorsen ysig. Wrth gwrs ei fod e. Ond mae angen mwy ar ddyn. Mae peidio cael ein torri. Ac yn wir, ffordd o siarad yw hwn. Ffordd ddramatig o siarad. Wrth gwrs bod e ddim yn torri. Ond ffordd o siarad i ddweud y bod e'n trwsio. A bod e'n iachau y brywiau. A bod e'n cryfhau y rhai sydd yn wan. Dyna neges yn y geiriau yma. Ac eto, gyda'r llun yn mygu, fod e'n fendydd, bod yr arglwydd ddim yn diffodd y llun yn mygu, mae angen mwy na hynny. Llawer mwy na hynny. Ac eto, ffordd o siarad yw hyn i fynegu bod yr arglwydd yn dod ar mwg yma, neu y flicker bach sy'n gael, y golau bach, ac yn ei
ddod i fflam agored. A nid jyst fflam agored, ond fflam mawr sydd fel sêl dros yr Iesu. A bod nid jyst y dyn yn y bywyd yn amlwg iawn, bod y llawn sêl am yr arglwydd. A mae'r arglwydd yn ei ddoethineb gallu delio gyda'r gwan felly. Rhaid ystyried hynny. Hwn yw troedigaeth. Hwn yw gwaith yr arglwydd. Nid rhywbeth rhesymegol yw rhywbeth byddwch chi'n disgwyl. Mae bod tro'r annisgwyl. A falle chi feddwl, wel, y gorsyn ysig neu y llun ymygu, a hanes anodd fydd hynny bod tro. Nid felly, nid felly. Mae'r arglwydd yn gallu dod a gallu cynnal y fflam, yn gallu iachau y briwiau, a dod y cryfder, a dod y tân, hyd yn oed tân. Ond nid hynny yw hanes yr eglwys beth bynnag. Mae'n amser o pethau yn dirywio. Dyw ddim edrych yn dda, ond mae'r arglwydd yw arglwydd y tân. A'r un peth ar unigolyn. Mae'n gallu dod i'r galon, yn ddisymwydd ac yn sydyn, a cynnal y Cristion. Wel, gyda chi edrych ar math arall o drwydigaeth y trydydd, a tro hyn yn cyntaf Ioan, pennod 5 ac adnod 13. Y pethau hyn a ysgrifennais atoch chwi, a rhai ydych yn credu yn enw Mab Duw, fel y gwypoch fod i chi fywyd tragwyddol, ac fel y credwch yn enw Mab Duw. Ioan yn siarad fan hyn, ac yn amlwg yn awgrymu bod dynion sydd yn y bywyd wedi achub heb sicrwydd, ac ddim yn siŵr ei bod yn Gristnogion, llawn amheuon. A mae rhyw wendid yma eto yn yr esiampl yma. Ond chi'n gwybod, gyda'r rhain i gyd, mae'n y gryfder dan y wyneb bob tro, achos mawr yw'r arglwydd. Ac taw gwendid sydd yn ymddangos, mae bob Cristion yn llaw Duw a cryfder Duw. A gyda dyn yma, mae yna awgrymiad fan hyn yn y gair, mwyn i chi wybod bod chi yn y bywyd, mae Geraint'n gweud, yn awgrymu bod rhai ddim yn gwybod bod nhw yn y bywyd. Ond dim ond teimladau yw y gwendid yma, allwch chi weid. Dim ond barn personol y person yw y gwendid yma. Dim ond sybrydion y diafol yw y gwendid yma. Ond mae'r dyn wedi ailenni. A mae'r dyn wedi credu yn Iesu Grist, yn yr arglwydd. Wedi ymddiried yn o fe. A mae'r dyn wedi olchi yn y gwaed, a wedi wisgo mewn cyfiawnder. Wel, cryfder mewn gwirionedd. Taw gwendid mae'n teimlo. Cryfder. Sydd dan y wyneb fan hyn. Bod y person yn amau bod yn y bywyd, mae'r bywyd yn gryf hynny. Mae hwn yn wirionedd pwysig. Am bob troedigaeth sydd yn i weld yn wan ac yn fregus. O dewch nhw eto at y pedwerydd tystiolaeth gyda ni. A tro hyn a Nicodemus, a Ioan pennod 3 ac pennod 19. A pennod 3, adnod 3, Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho yn wir, medda fi ti, oedd i eithir gen i dyn drachefn, di ddichwn y fe weled tenas ddiw. Mae rhaid cael eich geni drachefn. A wedyn, pennod 19, adnod 39, a daeth Nicodemus hefyd, yr hwn ar y cyntaf a ddeithau at y Iesu o hyd nos, ac y ddig fyr ac aloes yng nghymysg tua chan pwys. Wel, dyma chi troedigaeth diddorol. Troedigaeth sydd yn gyrfinachol, all chi weid, ond hefyd troedigaeth sydd yn ymddangos dros amser. Nawr, wrth gwrs, yna rhyw lefel o ddyfalu fan hyn yn y casgliadau, ond mae'n resymol i ddod i'r casgliad ar sail yr ysgrythyr, bod y dyn yma wedi dod dros amser, yn sicr, yn gyrfinachol, mae hwnna'n amlwg iawn, ond falle dros amser, neu falle yn wir,
Fe ddaeth Nicodemus i'r bywyd yn y cyfarfod yma, yn Ioan pennod 3. Neu fuan ar ôl. Pwy a wir? Ond wrth ni feddwl am Nicodemus, mae'n anodd dweud pryd daeth e i'r bywyd. Yn amlwg bod yn y bywyd erbyn y diwedd, ond pryd daeth e i'r bywyd? Dyn ni ddim yn gwybod. Mae yna 3 rhan o sgythyr yn sôn am Nicodemus. Mae yna arwyddion yn y 3. Pryd daeth e i'r bywyd? Wel, mae hwn yn wir am gymaint yn diwedd. A falle'n wir am eich hanes chi. So rwy'n yn gofyn am eich tystiolaeth chi. Chi'n siŵr falle beth i weid. Pryd es i'r arglwydd. A falle mae hwnna'n bryder i chi hyd yn oed. Ond y peth pwysig yw bod chi wedi dod i'r arglwydd. Ac falle'n wir yn eich hanes chi bod yr efengil wedi cael argraff ar i'w adeg cynnar. Ac falle'n wir chi ddod y pryd hynny, neu falle hwnna oedd y dechrau, ac yn hwyrach ar i'w achlysur penodedig. Mae'r arglwydd yn cyfarfod ac yn gorffen y gwaith, yn dod yn ddistaw iawn falle. Fel mae'r emyn yn dweud, emyn hyfryd iawn yn ein llyfr y menenni, fe'n denodd i yn ddirgel iawn a distaw ar ei ôl. Mae sawl trwydigaeth fel y geiriau hynny, fe'n denodd i yn ddirgel iawn a distaw ar ei ôl. Mae Duw yn gweithio fel gyda rhai. Ac yn ei amser mae'n gorffen y gwaith a ddechreuwyd. Y fe sydd yn rheoli, y fe sydd yn penderfynu, y fe sydd yn sofryn. Mae rhaid i ni gredu, ond y fe yw'r un sydd yn rhoi bywyd. Dyn ni'n credu, ond mae fe yw'r un sydd yn rhoi y bywyd yn y pen draw. A fe welwn ni fan hyn a Nicodemus bod cryfder yn y diwedd. Fe welwn ni Nicodemus wrth y groes yn cyffesu Iesu mewn gwirionedd. Yn cymeryd corff Iesu lawr o'r groes a gosod yn y bedd. Mae'n amlwg bod hwnna yn yr ysgrythur i ddangos bod Nicodemus wedi dod i'r bywyd. A mewn cryfder hefyd yn cyffesu yn agored. Yr un oedd yn Gristion yn gyfrinachol, nawr yn cyffesu yn agored. O, mor arbennig yw'r ysgrythur. Yn datgan y pethau yma i ni, i'r rhai sydd gyda llyged, i weld a clustau i glywed, gallu gweld sawl peth yn yr ysgrythur. Mae rhoi cliws i chi fan hyn, a wedyn ydych chi'n gweld yn glir wrth roi yr ysgrythurau gyda'i gilydd beth sydd wedi digwydd. Dim yn gweud yn sicr iawn ag yn y gair bod Nicodemus wedi dod i bywyd, ond dwchwch chi ar y ysgrythurau. Mae rhaid dod i'r casgliad, fe ddaeth i'r bywyd, ac erbyn y diwedd, mae yna gryfder a bod yn y bywyd. Wel, y 5 trwydigaeth, gyda chi droi at Lydia, Actau 16 ac adnod 14. A rhyw wraig a'i henw Lydia, un yn gwerthu porffor o ddinas Theitariaid. Yr hon oedd yn addoli Duw, a wrandawodd, yr hon ar agorodd yr arglwydd eich alon, i ddal ar y pethau, a leferu gan Paul. Dyma chi drwydigaeth i weld yn dawel a heddychlon, ac eto'n ddisymwth iawn. Menyw crefyddol, ond dod i'r bywyd. Yr arglwydd yn agor eich halon, tra oedd Paul yn pregethu. A mae'n bosib bod yr amgylchiadau yn gwneud ni feddwl y bod yr trwydigaeth yma yn un tawel a heddychlon am fod y holl sefyllfa ar lan yr afon yn un hyfryd a tawel. Lle dychmygu rhywsyd y dŵr yn mynd heibio, yr haul yn gwenu a'r porfa. Lle dychmygu rhywsyd y sefyllfa a'r cyfarfod. Ond dyn ni ddim yn gwybod mewn gwirionedd eich chefndir chi. Dyn ni ddim yn gwybod beth ddigwyddodd yn eich halon chi. Ac yn wir, mae sawl trwydigaeth, falle fel Lydia, mae'n ymddangos wedi dod yn dawel, ond yn wir, falle bod llawer yn digwydd yn eich halon. A mae'n wir wrth gwrs, bod y amgylchiadau gallu bod yn dawel, pethau mawr sy'n digwydd yn y galon. Ac yn wir, peth mawr oedd yn digwydd yn y galon. I ni beidio feddwl bod calon Lydia mewn ffordd wedi dod mewn ffordd, wel,
bron y bod mor dawel bych chi ddim yn sylwi. Na, dim hynny, dwi'n yn credu. Mae'r geiriau yn gweud digon i ni, bod y peth yn ddisymwyth, a bod amgylchiadau yn dawel, nath i gredu. Nid peth bach yw hynny. A mae'r arwyddion ar ôl i fi agor eich chartref. Mae yna rhyw fofentrwm i gael. Chi'n teimlo bod i dod i'r bywyd, mae nawr yn yr eglwys yn syth. A mae rhyw gryfder yn syth i weld yn hanes Lydia. Mae'n agor eich chartref i'r apostol a'i gyfeillion nef. A hefyd nodwch, y cysylltiad gyda Troedigaethau Lydia a pregethu y gair. Mae llawer yn dod i bywyd mewn gwasanaeth dan y gair. A mae'r gair yn allweddol i Troedigaeth. Mae'r gair yn nerthol. A dwi'n credu fy hunan, bod Lydia yn wahanol iawn i Saul o Tarsus, yn sicr, a'r amgylchiadau allanol mor wahanol yn ei chalon hi, roedd y symudiadau mawr. A gair yn esbonio natur Duw, oedd hi'n teimlo pwy o Duw. Gair yn esbonio natur dyn, bod hi'n teimlo bod hi'n bechadur. A gair yn esbonio to Iesu Grist, yw'r echawdwr. A sôn am yr iawn, ta trwy ei farw ar y groes, ar gwaed, yn cymeryd i ffwrdd barn Duw, a'i barn hi, a bod hi wedi ymddiried yn Iesu Grist wrth clywed enw Iesu, falle yn gwybod ei hysgytherau, cofio'r Hen Testament, yr Apostol Paul yn sôn am yr Hen Testament, a gweld y gwirionedd i gyd yn dod ynglyn, a gweld o Iesu Grist yw mab Duw y Meseia, a bod hi'n credu. Pethau mawr yw hynny. Ac yn wir, mae gair Duw yn galw dynion hefyd, yn gwahodd dynion i gredu. Ac o'r gair mae llais yn dod, nid llais gwan, falle tawel, weithiau, mae'n wir, ond llais cryf, yn galw'r enaid allan o'r byd i gredu yn Iesu Grist. Wel, dyn ni'n gweld fan hyn gymaint o amgylchiadau gwahanol, gwendid i weld, cryfder i weld, amgylchiadau tawel, heddychlon, a rhai falle mwy dramatig, ond i gyd yn dangos cryfder Duw yn y pen draw. Bod angen cryfder i achub dyn. A mae hwnna'n wir am bod Troedigaeth. Beth bynnag yr amgylchiadau, dewch nawr i'ch chweched, enghraifft Matthew 9, adnod 9. Ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a gan fi yn eistedd wrth y dollfa a elwyn Matthew. Ac y ddywedodd wrtho, canlyn fi. Ac fe a gyfododd ac a'i canlynodd ef. A dyma chi Troedigaeth syml, ond disymwydd hefyd. Mae'r Iesu yn dod, yn sôn wrth Matthew, canlyn fi. Ac fe wnaeth yn ddisymwydd. Ond nodwn fan hyn, iddo adael pob peth. Bod y geiriau'n fyr iawn, dyn ni'n gallu deall beth oedd yn digwydd fan hyn. Ei arian yn dollfa, ei ffordd o fyw, mae'n gadael y cyfan ac yn canlyn Iesu Grist. Mae hynny yn rhan bwysig o Troedigaeth. Gadael y byd a dilyn Iesu Grist. Ac mewn ffordd, mae hwnna'n disgrifio hanes y Cristion, bod e'n credu, bod e'n gadael y byd ac yn dilyn Iesu Grist yn ei fywyd Cristnogol. Mae'n hefyd yn disgrifio beth sy'n digwydd yn y galon, yn y foment tyngenfedol hynny. Oherwydd, yn y galon hynny, mae yna frwydr i gael. Ac mae yna benderfyniad i gael. A mae yna alwad i adael y byd yn galw ni'n ôl. A'r Iesu'n gweud, canlyn fi, der ar yn ôl i. A mae'r diafol a'r byd yn galw ni'n ôl a'r cnawd hefyd. Mae Iesu'n galw ni. A beth sy'n digwydd mewn Troedigaeth, dyn ni'n gwrando.
A dyn ni'n canlyn yr Iesu, yn troi'n cefn ar y byd, ac yn penderfynu mewn ffordd, penderfynu, taw credu yn Iesu Grist yn achub ni, dyn ni'n penderfynu i wir ymddiried yna fe, i wir gredu, wir adael. Hwna'n gyd yn rhan o gredu a hefyd edifarhau. Mae edifarhau y credu yn cynnwys gadael y byd a dilyn Iesu Grist, a credu yn Iesu Grist. Hwna i gyd yn y troedigaeth yma hefyd. Dyn ni'n dysgu llawer fan hyn o troedigaeth yn y sawl enghraifft. Yr un gwaith, ac eto, a gweddau gwahanol. Mae'r gweddau i gael yn nhw gyd i ryw raddau, ond mae rhai mwy amlwg yn rhai hanesion. Mae dawn nawr un seithfed troedigaeth a'n troedigaeth ola ni. Gwelwn sôl o darsws yn Actau 9, penod 9 ac adnod 1. A sôl eto yn chwythu bregethau a chelanedd yn erbyn disgyblion yr arglwydd aeth at y archyffeiriad. A wedyn y trydydd adnod, dyn ni'n gweld y digwyddiad mawr hynny. Ac fel yr oedd e fe yn ymdaith bu iddo ddyfod yn dangos i Ddamascus ac yn ddisymwyth. Llywyrchodd o'i amgylch o leini o'r nef. O dyma chi wrth gwrs troedigaeth enwog iawn, troedigaeth dramatig ym mhob agwedd, bod sôl o darsws ar y ffordd i erlyd y saint yn Damascus ac yn sydyn yn cyfarfod â Iesu Grist, yn erlyd Iesu Grist, erlyd y saint, pobl Iesu Grist, a wedyn mae'n cyfarfod ar Iesu ei hun. A mae'r ymddangosiad yn dramatig, mae'r ymateb Paul yn dramatig, yn cwympo i'r llawr, a mae'r credu yn dramatig. Yn troi yn sydyn o ddyn oedd yn erlyd i ddyn oedd y pregethu Iesu Grist. Dyna chi wahaniaeth mawr yn doedd e. Yn casau, yn erlyd, yn lladd, nawr yn pregethu, neges, heddwch Duw a'r efengil. Ond dwi am grymu hyn yn y hanfod bod troedigaeth sôl y darsws yn bicsiwr o beth sy'n digwydd mewn pob troedigaeth. Ym mhob troedigaeth mae yna ymyrryd dwyfol. Falle ddim fel goleuni mawr ar y ffordd i Ddamascus, ond yn sicr mae Duw yn dod i'r galon. Ddim yn bosib i gredu eb hynny. Dych chi'n meddwl yn bosib chi dod i'r arglwydd heb i Dduw gyfarfod â chi? Mae yna ymyrraeth dwyfol. A hefyd mae yna newid mawr o dywyllwch i oleuni nefol. A troi mawr yn ddramatig a Paul, wrth gwrs, sôl a Tarsus, achos oedd yn erlyd yn nawr mewn pregethu. Ond yn wir, yr un peth sy'n digwydd. Ym mhob calon sydd yn credu yn Iesu Grist. O'r tywyllwch, mewn i'r goleuni. A hwn yn arbennig. Gyda sôl o darsws, oedd yna faddeuant mawr all chi weid. Bod y pechu'n fawr yn erbyn yr arglwydd Iesu. Mae'n cael maddeuant mawr. Fel oedd yr apostol Paul yn edrych ar y peth. Ond y wir yn siŵr. Dyn ni gyd wedi cael maddeuant mawr. Peth mawr i'w achub pechadur. Maddeuant yn fawr i bob un o'n ni. Mae'n pechod ni yn ddwfn iawn. Mae gymryd o bechod yn ein bywydau ni, yn ein calonau ni. Mae llawer hyd yn oed dan y wyneb. A dim ond gras Duw sydd yn atal rhag i'r pechodau yma i ddod allan a dinistio ein bywydau ni. Ond beth bynnag yw'r hanes ni, beth bynnag yw'r manylion yma, y pechod yna ni, y pechod. Yr un pechod sydd yno chi sydd yno fi. Dyn ni'n bechaduriad i gyd. A mae angen maddeuant yn ni. A peth mawr yw maddeuant pechodau. A fe welwn ni fan hyn wrth gwrs, gyda sôl y darsws yn amlwg iawn, bod e wedi cael ei achub, bod e pechodau mawr wedi cael ei golchi, bod Duw wedi maddau fe trwy ffydd yn Iesu Grist. Ac yn wir, ar un hanes yw pob Cristion, ar un galwad i chi.
Dwi y fan hyn, pan fod yr ysbryd yn dangos eich calon, symotha fi os taw Lydia ar ochr afon i chi, neu Sol o Darsydd ar y ffordd i Damascus. Mae'r teimlad o'r goleuni hynny ar y galon. Mae'n gwneud un i deimlo anesmwydd iawn, ac i deimlo ta fe yw pechadur mwyaf y byd. Pam mae'r goleuni mor lachllachar, mor fawr, mor bir. A dych chi'n mynd gweld pechod un arall, ond chi'n gwybod bod chi'n pechod chi yn ddi ac yn ddwfn, a chi'n teimlo euogrwydd ofnadwy, a fod Duw yn edrych yn chi gyda'i liged pyr, yn edrych ar eich pechod chi. Dyna chi beth ie. Duw yn edrych ar eich pechod chi, ac yn barnu chi ar y man, yn y man. Yn wir, yn wir. Dych chi'n teimlo yn bod chi yn bechadur mawr. Pechadur yw fy enw. Ond mae maddeuant i bob dyn sydd yn dod at Iesu Grist, a maddeuant mawr, mawr, mawr. Bob pechod, bob staen i ffwrdd yn y gwaed. Wel, gwelwn ni fan hyn yn y 7 Troedigaeth, sawl gwers. Fe welwn ni bod cryfder mewn Troedigaeth gwan. Dewch yn ôl at Actau 4ad12, ac nid oes iachadwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y neb, wedi roddi ymhlith dynion trwy hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Dim ond Iesu Grist sydd yn achub am ei ein grif. Hyd yn oed os yw'ch troedigaeth chi weld mor wan, a chi'n weld yn wan mewn ffordd arall hefyd, Iesu Grist yw eich iachadwriaeth chi. Fe yw y graig. Cryfder sydd yno fe. A gwelwn hefyd bod y cryfder mewn troedigaeth cryf yn gyffredin yn y pen draw, bod y amgylchiadau i weld mor gryf, a falle bod yr credu yn un sicr iawn. Eto pwyso ar y Iesu, mae y dyn hynny hefyd. A felly mae yr un cryfder i weld hynny. Rhaid cofio, Iesu Grist yn achub. Nid yr ymddangosiad o wendid neu cryfder yno ni, bod hwnna'n gallu bod yn wir. Ond hwnna sy'n achub ni. Iesu Grist sydd yn achub. A cryfder llawer mwy na cryfder dyn sydd yno fe. Hefyd, mae yna wahaniaethau i weld fan hyn, a mae yna debygrwydd hefyd, fel y dywedais ar y dechreuad. A gwelwn yn y gwahaniaethau y troedigaethau yma, delio personol yr arglwydd. A dyn ni i gyd gallu diolch bod Duw wedi delio ni yn bersonol. Mor, mor bersonol. A dyna pam mae yna wahaniaeth i gael yn ei ddoethinebau. Falle byddech chi ddim yn dewis y math yna o drwydigaeth i'r person hynny. Mae Duw yn gwybod y well na chi, gwybod beth sydd yn dda, ac mewn pob doethineb yn delio ni yn bersonol. Mae yna debygrwydd hefyd yn y troedigaethau. Taw Duw yw y awdur pob un, hefyd taw pechod yw y broblem, a dim ond mab Duw sydd yn achub. Gydewch ni orffen gyda y dywediadau syml yma a tebygrwydd. Oherwydd mae'r tebygrwydd yn dod â ni i'r man ac i'r dyn sydd yn achub. Duw yw y awdur, pechod yw y broblem, a dim ond mab Duw sydd yn achub. A beth sydd yn gyffredin yn y troedigaethau yma yw bod ffydd yn Iesu Grist yn dod â ni at iachadwriaeth. Fe yw y ffordd, ffydd yw y ffordd. A felly y pwysigrwydd hynny o bwyso ar cryfder. Amgylchiadau ni mor, mor wahanol. Personolaethau gwahanol. Hanes gwahanol. Ond Iesu Grist yn ei gryfder a iechyd a iachadwriaeth yw y man lle mae dyn yn cael ei achub, a ffydd yn Iesu Grist yw y ffordd
Felly mae rhaid credu yn y galon mae rhaid credu. Popeth yn digwydd yn y galon o safbwynt ni, hynny yw, dyn ni'n credu yn Iesu, a farwodd ar y groes, ond mae'r cred hynny yn digwydd yn y galon. Popeth yn dod a'i gilydd yn y galon. Gadael y byd, canlyn Iesu, edifrhau o bechod, fydd yn Iesu Grist, credu, ymddiried a'i ddilynydd yn y galon. Felly dewch nawr oll a phawb at Iesu Grist. Oherwydd, fe yw y gwirionedd, fe yw y ffordd, fe yw y bywyd, fe sydd yn achub, fe yw ein crewder ni. Beth bynnag ein hanes ni, beth bynnag ein amgylchiadau ni, beth bynnag ein personoliaeth ni, dyn ni'n dod at un mab Duw sydd yn achub pechaduriaid. Mewn ffordd personol, ond mewn ffordd trylwyr a llawn. Mae Duw yn cael ei gogoniant i gyd am hyn i gyd. Fe nath anfon y mab i'r byd yma. Fe nath anfon y mab i'r calon i gredu. Fe sy'n neud y gwaith. O'n i weld y pictiwr yn gyflawn hyd yn oed. A nid jyst hanes y galon, ond hanes y byd. A hanes tragwyddoldeb. Bod Duw wedi dyfeisio ffordd i achub dyn. Bod Duw wedi anfon y mab i achub. Bod y mab wedi dod a byw a marw. A atgyfodi a codi mewn buddigoliaeth llawn. Ac wedi ennill iachadwriaeth i bechaduriaid y byd yma. A mae'r ysbryd wedi anfon trwy pregethwyr y gwledydd ac yn pregethu Iesu Grist i bobl ac yn eu calonau nhw. Mae Duw yn agor y galon. Mae Duw yn plygu y galon hefyd ac yn codi y galon. Duw sy'n neud y cyfan. Gadewch ei ddiolch y prynawn yma. Yn ein hanesio ni i gyd. Taw Iesu Grist yw ein crewder ni. Gadewch ni weddio. Yn gofyn nawr o Dduw i ti ein hargoffa ni ac yn calonogi ni. Taw crewder sydd yn ein cadw ni. Ac beth bynnag yw ein sefyllfa ni, falle bod ni'n wan iawn, a pwy sydd ddim yn wan. Neu falle yn wir bod rhyw gryfder wedi bod yn ein hanes ni, wedi credu a dilyn a cael ein bendithio, ond beth yw hynny? Pe mae'n dod i iachadwriaeth? Pe mae'n dod i fynedfa i'r nefoedd pur a wen? Mae'n rhaid bod y gwaed yn agor y pyrth i'r nefoedd wen. A felly o Dduw, dyn ni gyd yn pwyso ar Iesu Grist, ei berson a'i waith ef, a felly dyn ni'n diolch yn y byd yma sy'n llawn o wendyr pechaduriaid bod yna gryfder a chibol i gael yn enw Iesu. Amen. Wel, gyda chi orffen ein gwasanaeth gyda emyn 525. 525, wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Gyda chi sefyll i ganu emyn 525.
Eithir hwn a ddichon eich cadw chi'n ddigwymp. A'ch gosod ge bron ei goniad ef yn ddifes mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth ddiw ein iachawdwn ni. Y bydd y gogoniad y mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn drygywydd. Amen.